Ubwizigirwa. Ubwizigirwa ni kimwe mu bintu bikomakomeye bishobora kudufasha mu buzima bwacu, bishobora no kudufasha gutera imbere mu bikorwa byacu. Tugiye gusangira amajambo y'Imana twisunze rino jambo ubwizigirwa. Reka twifashishe amajambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho ca 25, ku murongo wa 21. Niho hasomeka hati: "Shebuja aramubwira ati: 'Wagize neza, muntu wanje mwiza wo kwizigirwa. Wizigiwe kuri bike, nzoguha kugaba byinshi. Injira mu munezero wa shebuja.'" Nibaza yuko benshi twibuka iyi nkuru yose. Ugiye guhera ku murongo wa 14 gushika ku murongo wa 30, ni umugani w'ababikijwe itaranto, aho hariho uwabikijwe zitanu, zibiri n'uwabikijwe imwe. Ariko igihe uwababikije itaranto yagiye mu mahanga agarutse, niho uburyo butandukanye bagiye barazikoresha bwatumye avuga aya majambo. Uwo wa zitanu yararonse nyinshi, ariko kandi hariho n'uwundi yayibitse iguma kwa kundi nyene. Muri aya majambo rero twishimikiza cyane ari ku murongo wa 21, niho avuga ngo: "Wabaye umwizigirwa muri bike, nzoguha kugaba byinshi." Mu Gifaransa niho bavuga ngo: "Les compétences te font entrer, mais le caractère te fait progresser." Biza gusigura ngo ubumenyi n'ubundi bushobozi n'izindi mpamyabushobozi n'ayandi ma titres n'ama expériences n'ibindi biradufasha kwinjira mu kibanza kanaka, ariko igituma aho hantu tuhaterera imbere, tukagukirwa muri byinshi, ni ibijyanye n'ubwizigirwa tugenda turagira mu bikorwa byacu. Iyo tuvuga kuba umwizigirwa, ntukwiye kuba umwizigirwa igihe umushebuja aguhanze amaso. N'igihe yoba atahari, n'igihe yoba yaragiye kure, birakubereye cyane kuba umwizigirwa. Rero hari igihe twama dusaba Imana ituduze, itujane kuri position nini, iduhindurire ubuzi, bon, tuve kuri niveau twari turiko tuje ku yindi, mu bundi buzi n'ibindi. Ego, ni byiza, ariko ubwizigirwa nabwo kiri mu bintu bishobora kugufasha, Imana ishobora gukoresha bigatuma uva mu kibanza wari urimwo ugahabwa ikindi kibanza, bigatuma inshingano wari ufise zongerekana, bakakwizera ko bo bakubonyemwo uwundi mutima. Rero mu byo dukora byose, mu kazi turimwo, mu kibano, mu bintu byose turimwo, twige kuba bizigirwa, twige kubikora neza atagitsure kiri inyuma, tutarabye abantu, ariko ibyo turimwo byose tubibanemwo ubwizigirwa. Imana ibahezagire cyane.